phooj ywg uas pheej nyiam nyiam mloog dab neeg hauv YouTube, mloog dab neeg hauv YouTube, tab sis mas mloog pheej ib yam li tias pheej dab cov pheej cig na yom. Hnub no kuv yuav los qhia nej mus mloog hauv YouTube, tab sis mas nej pim tau nej lub dab cov kom nws zoo yam li nej mloog koj hauv MP3 na yom. Hnub no kuv yuav qhia nej na, nej saib. Yog nej tsis paub no ces nej mus mloog hauv YouTube, thaum nej mus hauv no na yom. Hauv no yog YouTube na. Qhov no yog YouTube, qhov no yog dab neeg, dab neeg yom. No yog xws li hais tias zaj dab neeg yom. Nej nyiam kaus loos li dab neeg no ces nej mus sau kaus loos. Tsis tau pawg neeg ne, pawg neeg rau thov txim ntau. Pawg neeg na. Feem ntau sawv daws pheej nyiam nyiam mloog kaus loos thiab. Sawv daws nyiam mloog kaus loos cov dab neeg, sau kaus loos, kaus loos 2020, kaus loos 2020 yom. Tua liab thiaj muaj kev npam. Xws li nej yuav mus mloog zaj nkauj, zaj dab neeg kaus loos li no, nias qhov no na. Tab sis mas kuv yuav tsis tso vim rau qhov kaus loos cov no tso hais lus ces tej zaum yuav muaj li khav xim, lawv yuav muaj li khav xim tuaj ces tsis tso na. Tom qab no nej mus mloog tso ib yam li no tag lawm no ces nej mus taus ntawm qhov lawv hais tias tshe, tshe na yom, tshe. Ces mus rau hauv no ces nej mus hauv qhov qhab loj ne, qhab loj lin hauv no na. Nej nkag rau qhab loj lin, taus qhab loj lin qhov no, ces nws qhab loj na, qhab loj lawm. Tom qab tag no ces nej tawm ntawm no mus, tawm ntawm no mus, tawm qhov no mus rau sab nraum nab co ces nej mam mus nkag rau hauv no txhua txhua lub xov tooj yeej muaj li na. Nkag hauv no ces nej mus sau hauv lub, tsis paub ntawv zoo thiab, lub tsho no, lub hauv qab lub peb xis no, peb xis kheej no, sab, nyob rau sab laug kawg nkaus no. Lub no nej mus taus lub no qheb los no ces thaum nws tshwm los li no yom. Thaum nws tshwm los li no ces, ua, thov txim na, tua qhov no rau, qhov no yeej tso tau lawm, tab sis no yog yuav ua los qhia nej sawv daws. Tshwm li no na, tshwm li no ces nej mus nias qhov no, nias qhaab, nias qhaab ces tso ces nws tshwm qhov tias vaab no los. Thaum nws tshwm vaab no los ces nej mus taus qhov vaab no, ces zaj dab neeg nws los nyob rau qhov no ne, pas tas thaum nej qhab loj tom nws, qhab loj li tod ces nws los li ntawd ces nyob qhov no. Ces tom qab no tag ces tos pais, nias qhov tias pais. Pais no ces, qhov no ces yog hauv zaj dab neeg kaus loos pas tas thaum kuv tso na, ces mus nias qhov no. Kaus loos zaj dab neeg. Thaum tas li no ces nej mus sab saum, uas sab laug sab saum no muaj peb teej saum no na. Peb taus peb teej saum no ces tshwm los. Thaum nws tshwm los li no lawm no ces nej mus nias qhov tias website desktop no na. Desktop no na ces nej mus khij qhov no rau, khij qhov no ces nws tawm mus na, nws tawm mus rau tom no na. Thaum nws mus rau tom no lawm no ces nej mus tso zaj dab neeg ces, tso zaj dab neeg ces nws tshwm los nyob li no. Nej plhws saum no, cov plhws saum no tuaj los kuj pom, plhws hauv mus kuj pom na. Plhws saud, cov plhws saud ces plhws saud, cov plhws hauv ces plhws hauv na. Ces nws tshwm los li no lawm no ces tom qab no ces Tua liab thiaj muaj kev npaj. Tua na. Ces tais qhov no mus, tais no mus ces nej mus siv saum no los na, ces zaj dab neeg nws los nyob rau qhov no na, nej tso ib yam li no na. Zoo siab tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg, kwv tij muam npawg sawv daws txhua leej txhua tus ua ke dua na. Hnub no peb rov qab los sib cog mloog piav dab neeg ib kuaj neeg ib kuaj dab.